ó thuach os cean 10,000 duine páirt mórthúla mé feidir son na Gaeilge inniuh. Carta agus cormas gontanga a bhí an slú a tháinig as chulachairneal gon tír a géileh. Tháinig siad ó chéan agus ó hungur dan le dearg, fiche bus an seo as a han chearn dan tír. Scum caitbhil an reis ó hir chonil go céirí go bailla clia go gaiileh go Belfáiste, ggóil mit lipíar sa bhaid a bhain, ggóil mit buair a crusaí teanga agus ggóil mit sesta ebrú le heile agus rudí bhrú an tasaí. Daga Fered Culturland McAdam ó Fí agus hiúil an coppla míle go lear na cáta. Agus chapter ar táilear acu don rialtas an seo. Tá trí eilehínta siimplí agin, acht Gaeilge, Éideachas, Cimsí Háf Tríomhán na Gaeilge agus Achhaní Cíde Phobal na Gaeilge agus sinna le atá bhaing tá muid omlan réasanta agus sílim go gaiisiid ar de thuirtearan agus íosteachlan. Tá darna glún just a chat thuginn agus Gaeilge acu agus cuid acu nach bhfuil ach Gaeilge acu agus támann si sa géirí John cinse go mó áisina agus cinneal síl acu na Joco Lomárachtaile na blianta tá roing. Chica Fered seos na stelle ar mhórthúil náisiúnta eile ar san na Gaeilge a mála cíar ar na moileh. Macamid ar an brú a churú ó Ias agus Nish go mai Ifigin Commissioner Changa Cuinhe neamh spák. Léironn sin gur féidir le factas dul a bhaim ar na húdarás. Is gáidún sin ráte a bhád níos mó dhéanamh tuigeamid go gafar chur leis na cearta agus na servicí atá fád a phobal na Gaeilge trí chéileach. Éig na daoine atá chócht agus cáil siad éisteach leis an daoine. Agus mar chunig tú a gundé na Gaeilge bhí siúláid mór an, bhí siúláid mór ilm lá clia agus siadain tríú siúláid is. Agus mar a jou siad an ise cá siadáil, agus cá siad rud a cinnte dhéanana deire. Mar támuid chur a síos acu agus chur a síos. Go mór ag a rialtas an is an támuid chur a síos go mór acu. Agus ruglan a rósig daoine cadébhí ag tarlú inniu, bhín cótha le feiceáil ar spéirlína na cáta. Aní ní gála chu nó ar tíí cethir a mó Fáiste.